بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم أتى على قوم ترضخ رؤوسهم، كلما رضخت عادت كما كانت، ولا يفتر عنهم من ذلك شيء. فقال: يا جبريل، من هؤلاء؟ قال: هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة. ثم أتى على قوم على أقبالهم رقاع وعلى أدبارهم رقاع، يسرحون كما تسرح الإبل والغنم، ويأكلون الضريع والزقوم ورضف جهنم وحجارتها. فقال: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الذين لا يؤدون صدقات أموالهم وما ظلمهم الله شيئا. Alhamdulillah, kita masih bisa hari ini untuk meneruskan lagi, menyambung pengajian kita. Tentang kisah apa-apa yang disaksikan, dilihat, ditamui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di waktu perjalanan Isra beliau dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Palestina. Nah, kita ulang sedikit. Yang pertama itu disebutkan sidin melihat ada jin ifrit mengajar. Nah, lalu dilajari oleh malaikat Jibril bacaan. Nang isinya bacaan itu adalah berlindung, minta perlindungan kepada Allah daripada bahaya nang didatangkan daripada jin tadi. Nah, lalu dengan bacaan itu, dengan perlindungan itu, maka tersungkurlah, jatuhlah jin ifrit itu tadi. Itu pelajarannya lawan kita, bahwasanya syaitan, kaya itu tuh lah, karena syaitan itu anaknya jin, anaknya iblis. Iblis itu daripada jin jua. Nah, jadi maksudnya nang terutama itu syaitan tadi, iblis, syaitan, dan jin-jin kafir itu selalu berusaha untuk menghalang-halangi, untuk menghalang-halangi kita dalam rangka mendekatkan diri kita kepada Allah. Nah, dengan segala macam cara. Lalu kita terus minta perlindungan jua kepada Allah. Nah, kaina Allah nang melindungi kita. Nah, lalu nang kedua dilihat oleh Rasulullah di tengah jalan itu adalah mencium bau harum. Ya kalo lah, mencium bau harum. Nah, nang di situ adalah pakuburan daripada tukang sisir, anak Fir'aun. Kuburan, tapinya sakaluargaan. Jadi lawan nang laki, lawan nang anak-anaknya dikuburakan di dalam satu lubang. Nah, itu pelajarannya nang terutama adalah kaya itulah keadaan orang-orang yang mati fi sabilillah. Mati di dalam mempertahankan agama, membela agama. Dan kita disuruh kaya itu jua. Artinya kada mesti nang harus mati kaya itu pang. Nah, tetapi maksudnya adalah bahwasanya awak kita ini dan roh kita ini memang tujuannya gasan agama. Nah, jadi mun nang masih hidup itu kaya itu tanaga kita, pikiran kita, waktu kita, kita arahakan, kita gunakan sebanyak-banyaknya gasan agama Allah. Nah, lalu kaina mulai di dalam kubur sudah nyaman. Mulai di dalam kubur. Itu kan jelas saja sudah bau harum kaciuman tuh, kira-kira tuh di dalam kuburnya tuh surga, lubang neraka kah? Itu kabun surga. Jadi nang dicium Nabi tadi adalah bau kabun surga. Kemudian nang katiga, napa lagi nang dilihat Nabi? Nah, orang nang bakabun, sakali batanam Langsung tumbuh, langsung babuah, diputik, kaluar pulang buahnya, tarus manarus kada habis-habisnya. Itu gambaran pulang urang nang manggunaakan hartanya di jalan Allah. Jadi kalau nang partama tadi awaknya digunaakan di jalan Allah, nang kadua ini hartanya digunaakan di jalan Allah. Itu balasan daripada Allah Ta'ala, pahala nang akan didapatkan kaina di dalam kubur tarus mangalir. Nah, jadi gandaannya kada baitung-itung lagi. Katika turun ayat, "Matsalul ladzina yunfiquna," "Innal ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha." Turun ayat itu, itu pahamannya orang nang manggunaakan hartanya di jalan Allah ini adalah seperti orang nang mananam sabiji pohon, sabiji, lalu tumbuh menjadi pohon. Nah, pohon itu mengeluarkan 11 tangkai. Apa? 10 tangkai. Tiap-tiap satu tangkai tujuh tadi, tujuh. Jadi satu biji tadi tumbuh dari batang itu kaluar tujuh tangkai. Tiap-tiap satu tangkai itu 100 biji. Jadi gambarannya adalah 700. Asalnya sabiji aja menjadi 700 biji. Nah, lalu Nabi berdoa. Nah, kini nih lah, Nabi berdoa, "Allahumma zid li ummati." "Allahumma zid li ummati," ujar Nabi, "Ya Allah, tambahiakan." Kan kaya itu Nabi kita tah. Gasan siapa minta tambahiakan? Kada nang gasan sidin pang, gasan li ummati, gasan umat ulun. Padahal banyak banar sudah tuh, satu 700 tuh banyak banar. Tapinya Nabi nang sayang banar lawan kita tadi tah, ditawarakan aja lagi lawan Allah, "Ya Allah, tambahiakan pang. Jangan 700 saja." Nah, lalu diturunkan Allah Ta'ala ayat nang, "Wa may yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu mudha'afan katsira." Barang siapa mahutangi Allah Ta'ala, jadi modelnya kaya Allah Ta'ala bahutang. Dan hutang nang berbunga. Jadi boleh kita bahutang nang babunga cuma lawan Allah. Wa yurbi, Allah Ta'ala, wa yurbi itu riba, kata-kata wa yurbi sadaqat. Allah Ta'ala, kalau kita bersedekah, itu ujar Tuhan, "Ikam tuh mahutangi aku, kaina aku bayari lawan bunga-bunganya." Bunganya napa? Mudha'afatan katsiratan, kada baitung lagi, labih dari 700. Tasarah Tuhan aja manambahi daripada 700, berapa kah? Bisa 7.000, bisa 70.000, tasarah Allah. Kan jadi hanyar sanang Nabi kita sudah kaya itu tah. Jadi berapa buting sudah nang dilihat Nabi tadi? Tiga lah. Tiga, empat kah? Pertama tadi jin ifrit. Nang kadua Siti Masitah. Nang katiga urang nang bakabun. Nah. Kemudian nang keempat, urang nang bakabun dulu ya lah, yang Siti Masitah atau nang katiga itu. Kemudian nang keempat ya kita baca hari ini halaman 10 kalau di ulun lah. Tsumma ata ala qaumin, kemudian datang atas satu kaum. Artinya Nabi terus berjalan burak lalu melewati satu kaum pulang di situ. Artinya banyak orangnya. Dan di situ Nabi melihat turdakhu ru'usuhum. Itu kaum tadi sedang dicatuki urang kapalanya. Nah, ini nang sakit. Kapalanya maka dicatuk lawan batu. Kira-kira napa bila dicatuk lawan batu? Batunya nang pacah, kapalanya kah? Kapalanya banar. Kada usah bapikir banar pian tu manjawabnya tuh. Kullama rudikhat, setiap pacah kapalanya, adat kama kanat. Lalu imbahnya pacah, babulik pulang kaya asal, baik pulang. Imbahnya sudah babulik, artinya apa? Dicatuk pulang, Langsung bebaya baik lah. Bilanya baik, tabulik ke asal, langsung dicatuk, dipacah pulang. Pacah, tahambur-hambur pulang, basusun pulang. Bilanya sudah sampurna, langsung dicatuk pulang. ولا يفتر عنهم من ذلك شيء, tidak diakhirkan, tiada ditunda sama sekali, langsung bebaya sampurna tadi tabulik dipacah pulang. Nah, ini sakit banar nih, dan terus menerus kaya itu. Nah, sampai artinya Nabi lewat sudah tuh, kada ada malih kalau ada istirahat atau berapa kali dibatasi, kada, terus menerus. Itu gambaran tuh di dalam kubur, artinya tuh dan seterusnya kaya di neraka. Nauzubillah. Lalu Nabi batakun, فقال يا جبريل من هؤلاء؟ Maka berkata Rasulullah, wahai Jibril, siapa orang itu? قال هؤلاء, mereka itu, الذين, adalah orang-orang yang تتثاقل, merasa berat, رؤوسهم, kepala mereka, عن الصلاة المكتوبة, daripada sambahyang fardu nang lima. Padahal sambahyang fardu nang lima balum diwajibakan lagi. Kaina nih di atas langit hanyar diwajibakan dah. An cuma sudah dipadahakan badahulu di tangah jalan bahwa cagar kena ada diwajibakan sambahyang fardu dan kena ada di antara umat Nabi nang merasa berat banar manggawi sambahyang fardu itu. An lalu kena mereka itu disiksa. Nah, jadi sudah dipadahakan badahulu ini. Jadi maksudnya kita tahu supaya kita jangan tamasuk nang di situ. Jangan tamasuk nang تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة. Berat kepala mereka. Sabarat banar bila urusan anu nah. Jaka waktu barabah itu bapuat kaya nang sapikul kapala. Nang kada kawa bapuat bila handak sambahyang. Amun dikiau makanan, badadas ringan kapala. Nah, atau baduduk kaya itu ja ta, takana baduduk nih, lalu sampai waktu sambahyang berat banar kapala. Jadi asa kada kawa badiri tadi pang lah. Bila urusan nang lain, ringan aja, itu manunjukkan tadi, napakah maka kulir banar sambahyang. Nah, jadi maksudnya tuh jangan dirasaakan, dah, jangan dirasaakan. Nah, di sini pun maksudnya lah bukan sakadar beratnya banar aja kada, tetapi nang dikahandaki, nang dimaksud itu maninggalakannya, itu nang pertama. Kalau kada digawi, karena barat tadi kada digawi. Atau nang kadua, lalu ditunda-tunda kaina, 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 nya barat tadi lalu sampai kaluar waktu hanyar tagawi. Jadi nang dua macam itu tuh, nang jangan sampai terjadi itu. Jadi nang kisah dipukuli sampai pacah kapalanya, nah, itu nang merasa berat kah? Kaya itu aja kah? Kada. Berat, tetapi maksudnya sampai maninggalakan. Amunnya tagawi aja dikarasi, kada pang itu. Kan cuma aturannya, aturannya kaya itu tah. Kita ini jangan sampai berat salawasan. Jadi wajarlah berat pamulaan tah, satumat-tumat haja berat itu diusahakan kaya apa am supaya ampih berat. Nah, supaya merasa ringan sambahyang tuh, merasa rami, kaya itu sambahyang, semangat sambahyang. Nah, itu ciri urang baiman. Urang baiman nang sampurna tuh, karena disebutakan di dalam Al-Quran itu nang tarus manarus saumuran nih kulir haja sambahyang, kadada rajinnya. Itu sifat urang munafik. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Apabila mereka berdiri untuk sambahyang, maka mereka berdiri dengan sangat malas. Kulir banar sambahyang. Sampai tuha magun haja kaya itu tuh, wayah apa rajinnya am. Nah, jadi walau misal tagawi jua tah. Nah, jadi ini artinya mesti diusahakan makalahan supaya sambahyang itu kita rajin. Jadi memang sambahyang tuh berat kaya itu tah. Memang berat sambahyang itu. Cuma tadi jangan dirasaakan. Allah Ta'ala sandiri mamadahkan, واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Jadi memang sambahyang itu berat. Nah, lalu nang penting napa tadi ilmunya teh, kaya apa caranya yo? Nah, ini kalau ilmu tuh nang gunanya kita manuntut ilmu tuh mancari nang kaya ini nih. Kaya apa supaya kita nih rajin? Ya bisa aja gawian itu berat, tetapi semangat banar. Napa am misalnya nang berat tuh napa ya? Manabas. Berat lah manabas lah. Ada halaman urangnya, urang sugih nih, luas halamannya nih. Berapa am? Saburungan. Ini kada luas banar saburungan tu jua. Ya luas aja pang, lumayan lah saburungan. Artinya 17 meter kali 17 meter. Suruhnya kita manabas nah, barasihi jadinya dirumputi sampai bersih, sampai ke akar-akarnya, makalahan dicabut. Ada urang nang hakun badadas manggawi, rajin banar, semangat banar. Nya napa nah? Upahnya, upahnya larang banar. Berapakah kada tahu jua, pokoknya upahnya larang banar. Jadi itu contohnya tadi tah bisa aja. Jadi sambil mencabuti rumput tadi sambil betuhoi. Betuhoi tahu. Ih, napa maka pina rami banar, maka gawian banar. Inya kada tapandang ini lagi, tapandang upahnya nang saling banyakan, lalu ini terasa ringan. Nah, itu misal banar aja tuh. Jadi kita jangan kadanya kawa pang nang berat, tatap aja berat, kadanya mau ringan, bisa nang berat itu menjadi terasa ringan. Karena sebenarnya berat itu pun cuma parasaan banar aja. Coba misal sambahyang dua rakaat tah, berapa titik paluh kaluar? Kada ada satitik-titik. Apalagi musim dingin. Subuh untuk mandi pulang, mandi junub. Dingin banar, sambahyang dua rakaat, satitik paluh kada kaluar. Tapi gawian nang lain, manabas tadi tah saburungan, kada kaitungan lagi, batatangah cangkir labih. Kan jadi sabujurnya gawiannya kada ringan, nang rasa berat itu cuma rasa, parasaan banar aja berat, lawan nafsu berat. Nah, jadi tinggal kaya apa maatasi supaya nafsu ini menjadi ringan. Kalau kita nih lah maambil, kalau nang di Quran tadi tuh sabujurnya Tuhan sudah mamadahakan salah satu solusinya. Wa innaha lakabiratun illa alal khasyi'in. Nah, orang-orang nang khusyuk itu kada merasa berat lagi. Itu artinya sabuting itu jawabannya. Usahakan supaya sambahyang kita itu khusyuk. Nah, cuma ini kena panjang pulang pelajarannya tuh. Dan saat sudah tuh dibicarakan, kalau kada salah kamarian Jumat tuh sudah pembicaraan tentang itu nah. Kan pas kita membaca Ihya tuh pembicaraan masalah sambahyang ini, sambahyang baik nang zahirnya, nang batinnya, termasuk di situ dibicarakan tentang khusyuk, tentang hudur. Cuma kalau kita nih lah pulang kembali kepada ilmu nang ditinggali guru kita nih. Guru kita itu malajari kita ini, dingarani sidin jalan kita ini jalan apa ngarannya? Jalan mahabbah. Itu nah. Ketika kita, dasar kita itu adalah cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, maka itu salah satu pembangkit nang luar biasa untuk maringanakan, menggemarakan, bahkan bukan hanya ringan tetapi bersemangat mengerjakan sambahyang. Nah, jadi kadang-kadang ketika kita ini kada taurusi, kada tah. Amun urang bujur cinta kaya itu tah, inya musti semangat kena. Nah, cuma paham dahulu ilmunya tuh, paham dahulunya tuh lah. Nah, cuma salah satunya kita jalan-jalan yang jaka kaya kita tadi sudah digarisakan guru kita tuh, kita jalan situ aja, tinggal kita bujurakan jalan kita di situ tuh, kena akan terasa, akan terasa mudah. Yang pertama dahulu lah, yang perlu kita ketahui bahwa Nabi kita itu hobi sidin. Hobi sambahyang tuh hobi. Nah, jadi berat lah mun hobi, kadanya pang. Kaya urang tuh hobi main bal. Dua kali 45 menit. 90 menit, tangah 2 jam. Itu gin namanya anu asa kakurangan aja lagi, sebelumnya pemanasannya betetangah jam jua. Imbah tuntung sudah paluit panjang, ya tuh magun aja lagi besisipakan pulang. Artinya menawar aja lagi itu karamiannya, napa yang ngaran hobi tadi pang? Hobi. Nyakanya kawa seharian samalamanan nyipak bal aja, nya hobinya main bal tadi. Nah, itu misal hobi, kenapa kalau lagi bedendang? Nya hobi tadi pang. Berapa kali tarabah, tasipak gelangan, bepuat pulang, tasipak gelangan, bepuat pulang. Hobi. Nah, Nabi kita itu, ujar Nabi, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Dijadikan penyejuk hatiku, penyejuk mataku itu berada di dalam sembahyang. Kanapa maka kaya itu Nabi tuh? Karena Nabi itu kan kekasih Allah, sidin cinta lawan Allah, nomor satu urang nang paling cinta atau urang nang paling besar cintanya kepada Allah itu adalah Rasulullah. Nang lain urang-urang baiman, walau nabi-nabi, walau malaikat sekalipun, barataan cinta aja kepada Allah, tetapi kadada nang kawa manyamai ganalnya cinta Rasulullah kepada Allah. Kemudian kebalikannya pulang, makhluk nang paling dicintai Allah yaitu Rasulullah. Nah, kaya itu. Jadi dasarnya itu tadi cinta antara Nabi lawan Allah tuh, Allah mencintai Nabi, Nabi mencintai Allah. Nah, sambahyang itu adalah masanya, waktunya antara kekasih dengan kekasih saling berbisik-bisik. Kaya itu tuh nang jadi Nabi. Makanya bukan sambahyangnya sabujurannya nang hobinya tuh, hobi sambahyang, tetapi bukan karena sambahyangnya, karena ada sesuatu di dalam sambahyang. Jadi makanya ujar ulama kaya itu, kalau kita perhatiakan ujar hadisnya tah, bunyinya, kata-katanya, "Wa ju'ilat qurratu aini fis sholati." Di dalam kata-kata fi-nya tah, "Wa ju'ilat qurratu aini fis sholati." Seandainya sambahyangnya, diri sambahyangnya itu nang dikatujui Nabi, niscaya bunyi hadisnya itu, "Wa ju'ilat qurratu aini as-sholata." Dijadikan hobiku sambahyang, tetapi kada dijadikan hobiku panyejuk mataku, kesenangan hatiku, fis salat, di dalam sambahyang, artinya berada di dalam sambahyang. Jadi sambahyang itu wadahnya, di dalamnya situ nah ada sesuatu nang sangat menyenangakan hatiku. Nah, kaya itu maksudnya. Jadi napa nang paling menyenangakan kakasih? Kada lain bertemu dengan kakasihnya. Jadi makna ini barang sabuting dulu pelajaran kita tah, bahwa sambahyang itu sebenarnya adalah tempat bertemu antara kakasih dengan kakasih. Itu aja dulu sabuting tah. Kan tinggal supaya kita merasakan nikmat, merasakan gembira tadi, tinggal kita tingkatakan cinta kita lawan Allah ini. Nah, supaya kita lebih mencintai Allah. Kaya apa jalannya supaya meningkat cinta kita kepada Allah? Ya, di antaranya ingat-ingatakan nikmat Allah nang banyak banar lawan kita nih. Tuhan sayang banar lawan kita, dibarinya nikmat salalu banyak kita. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," tah. Dan kemudian, jadi nang pertama kita cinta kepada Allah, ditingkatakan, kita usahakan. Nang kedua cinta kepada Rasulullah. Kaya itu tuh nya mahabbah tadi pang nah. Gaw ini menghadap Allah, ini hobinya Rasulullah. Jadi amun sudah nang dua itu, makanya di dalam sambahyang itu nang dipandiri sabujurannya di dalam sambahyang itu badua itu aja. Badua itu aja nang kita pandiri, Allah lawan Rasulullah. Mamandiri Rasulullah itu yaitu, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Amun lawan nang lain kada boleh, kecuali panutupnya banar ai tadi, "Assalamualaikum warahmatullah," salajur kaluar sambahyangnya. Jadi isinya itu tadi lawan kakasih aja, lawan Allah, lawan Rasulullah, urang nang paling kita cintai. Ada seseorang lah, cuma ulun kada ingat ngarannya, seseorang sahabat nang balapor lawan Nabi gitu, balapor lawan Nabi kita. Muhanya pucat, awaknya kurus, matanya, apa ya bahasa kita nih, calong kali lah. Napa artinya nah? Kurang guring, kurang makan, taaur-aur hati. Jadi masalahnya di hati nah. Napa nang manimpa hatinya ini? Datang kepada Rasulullah itu bapadah, "Ulun ini, wahai Rasulullah, jaka di rumah itu kada rami lagi lawan anak, lawan bini, makan kada nyaman, guring kada nyaman." Napa jar Nabi masalah ikam? "Ulun kaganangan pian ni," jar. Nah, artinya awal-awal orang jatuh cinta tuh kaya itu, kada kawa menguasai diri lagi. Barataan sahabat cinta. Cuma ini salah satu contohnya, salah satu contoh. Cuma ini bagus pelajarannya. Saban hari inggih handak malihati Nabi aja, handak batamu Nabi aja. Banyak kapuasan itu adalah ketika memandang Rasulullah, mandangarakan Rasulullah bapandir. Nah, lalu bapadah tadi tuh lawan Nabi tuh maungkapakan ini, barataan sahabat-sahabat mengaku cinta, bahkan memang diwajibakan mencintai Nabi lebih daripada mencintai diri sendiri. Nah, lalu di antaranya nih lah, di antara pembicaraan nang panjang antara Nabi dengan sahabat itu tadi, Nabi manawari, Nabi manawari. Ujar Nabi, "Ikam handak napa nah? Ikam handak napa nah? Aku mandoaakan kapada Allah." Nah, napa nah ikam handak? Cuma Nabi ini jaka duitnya, barangnya kadada jua. Cuma mandoaakan aja. Bila Nabi mandoaakan, tapi nya kena dikabulakan Allah, dibari Allah Ta'ala. Napa jawaban orang ini nah? Jaka bahasa kita tuh, "Ulun kada handak napa-apa lagi, wahai Rasulullah. Ulun kada handak napa-apa lagi." Napa lagi nang dipinta? Sudah baisian iman, sudah baisian Islam, jadi sahabat Rasulullah. Dan tahu aja sudah dunia kadada artinya napa-apa. Kan kaitu urang-urang nang cinta, urang nang baiman kaitu tah, dunia tu kada kapingin. Nah, mendangar jaka kaya kita tadi tah. Balaluan kaganangan motor, galang, HP hanyar, sapida motor nang hanyar, lain tak, lain pahatian lawan sahabat Nabi. Nah, sahabat Nabi kada kapingin nang kaya itu. Nah, ini penting jua kita katahui tu kaya itu, kaya itu Nabi, kaya itu sahabat. Nabi kan ditawari. Waktu di Makkah, ujar Nabi, aku sakali ditawari oleh Allah Ta'ala supaya gunung Batha ngarannya di Makkah tu menjadi emas, kutulak. Sekarang ketika aku sudah di Madinah pun aku ditawari pulang oleh Allah kalau handak gunung Uhud itu dirubah Allah jadi emas gasan Nabi. Kada, jar Nabi, aku tulak jua. Hah? Jaka kita ni balambika gin ditawari Allah Ta'ala hakun. Yang lain kalo lah. Jadi di sini nih nang maulah kita nih jauh daripada Nabi dan sahabat-sahabat tuh itu tuh, karena hati kita tuh masih banyak cenderung kepada dunia. Cuma amunnya kawan nang kaya itu jua tadi tuh, alhamdulillah berarti sudah mendekati tuh. Nang jelas kaya itu aja, semakin meningkat iman seseorang, kecintaannya kepada dunia semakin berkurang. Kecenderungannya kepada akhirat itu lebih besar. Itu tanda bahwa hati itu mulai masuk ilmu nang bermanfaat, cahaya makin terang, makin terang di hati. Kan rajaki ini sudah dijamin aja, rajaki dijamin kalau sudah lah, artinya kita tuh selama hidup pamakan tuh cukup aja sudah, itu aja sudah tah. Nah, tetapi kemudian kita ketika nafsu kita handak macam-macam tadi itu, nah di situ itu menunjukkan kekurangan iman kita aja lagi. Semakin sempurna iman itu semakin kada kapingin lagi lawan dunia. Karena harta, kaya itu telah, harta itu adalah sebenarnya ujian nang berat. Harta itu adalah ujian nang berat. Tanggung jawabnya terlalu besar. Jadi semakin banyak harta, semakin berat tanggung jawabnya di akhirat. Jadi siapa nang handak banyak tanggung jawab amun mamandang ka tanggung jawab di akhirat. Tetapi bila orang masih dunia aja lagi, bila makin banyak baduit, makin nyaman hidup. Banyak kahandak, sakahandak dilaksanakan, sakadar dunia aja pandangan. Tapi kalau sudah sampai ke akhirat, seluruh permasalahan hidup kita itu akan ditanya, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah dengan satu pertanyaan, kecuali urusan harta dengan dua pertanyaan. Jadi napa-apakah gawian kita barataan di dunia ini ditakuni, ditakuni barataan, tetapi dengan satu pertanyaan aja. Kecuali harta itu akan ditanya dengan dua pertanyaan. Nah, jadi artinya dua kali lipat nang lain lah. Dari mana mandapatakan, ka mana manggunaakan. Hakun lah kita sabanyak-banyaknya baisian. Tunggal rupiahan harusnya ditakuni dari mana ini ka mana. Harus pas makalahan, bilanya ada nang luput, siksa mahadang sudah. Kawalah, kawalah kita mempertanggungjawabkan seluruh harta namanya ini pas sudah menurut hukum pian ulun mendapatakan ini, pas sudah ulun gunakan sesuai lawan perintah pian. Barataan kaya itu. Itu nang Nabi manolak tadi, kada, aku kada handak ditawari gunung amas, aku nang penting asal bilanya makan jar Nabi sehari, lalu aku syukur. Bilanya aku lapar sehari, aku ingat lawan orang-orang fakir miskin. Kaya itu kata-kata Nabi tah. Jadi kita masuk ini tadi, sahabat nang ini tadi, nah ikam handak napa jar Nabi? Ulun kada handak napa-apa lagi, ulun merasa untung banar sudah, sugih hati. Dahulu ulun apa, kafir jahiliyah, dengan kedatangan pian lalu ulun sudah masuk Islam. Napa lagi nang ulun kahandaki? Kada, jar Nabi, ayo pinta nah, napa nang ikam handak? Aku tampulu, nya Nabi ni kan terkesan jua lawan urang nang sampai kaitu cinta lawan sidin dah. Nah, lalu kata-kata urang itu, amun kaitu, wahai Rasulullah, ulun minta sabuting haja doa nah. Doaakan supaya ulun ini takumpul lawan pian sampai ka surga. Itu aja. Mulai di dunia sudah takumpul tadi, kada kawa tapisah lawan Nabi. Jangan sampai ini kita di dunia aja, kena di akhirat tapisah. Nah, doakan ulun supaya takumpul lawan pian sasurga. Jadi kita kada bapisah lagi, di dunia takumpul pian, kena di akhirat takumpul pian jua. Nah, lalu didoakan Nabi. Tatapi ada pasan Nabi. Nah, ujar Nabi, "A'inni ala nafsika, a'inni ala nafsika bikasratis sujud. A'inni ala nafsika bikasratis sujud." Bahasa kita napa? Rajin-rajin sambahyang. Rajin-rajin sambahyang, kaitu aja dah. Jangan pangulir sambahyang. Nah, kaya ini. Jadi tadi tu napa ta? Mahabbah tadi penting ta. Cuma kada bujur mahabbah itu sakadar mahabbah. Harus urang nang cinta kapada sasaurang itu di antaranya musti mangikuti napa nang dikatujui oleh nang dicintainya tadi. Ada seseorang lalakian misalnya jalah cinta kepada seorang bibinian, masih kadanya lalakian jua pang. Lalu pada dibawainya anu apa, anggaplah ai ka warung, nah, ka warung, warung amang misalnya. Di warung apa ka barang anu eta? Makan minuman es, nah, minum es. Es napa ngarannya? Pop es barang am. Inya biasanya nang lalakian ni katuju banar rasa coklat biasanya. Tapi nang bibiniannya indah jua nang bibinian. Aku katuju strawberry, ujar nang bibinian tadi. Jadi nang ngaran cinta tadi mamasan, "Bu," ujar, "rasa strawberry dua," ujar kaya itu. Kanapa makanya anu jua handak strawberry jua? Kaya itulah tadi tanya cinta tadi handak berusaha jua untuk menyukai apa nang dicintai oleh kekasihnya tadi. Anu lah pamulaan mungkin kada tapi nyaman, tapi tarus dibiasaakan akhirnya terbiasa. Sakalinya nyaman rasa strawberry tadi lah. Sayyidina Anas gitu ta, aku jar Sayyidina Anas gitu ada menyukai satu makanan tu nang asalnya aku kada katuju, tapi ketika aku melihat Rasulullah katuju lalu aku paksa sampai aku wayahini liwar katujunya makan itu karena kecintaanku kepada Rasulullah. Kan jadi rami jadinya tah. Nabi kita katuju banar tadi sambahyang, lalu ini hobinya kekasihku, menghadap kekasihku Allah Ta'ala. An sallu kama ra'aitumuni usalli, ujar Nabi, sambahyanglah sebagaimana kamu melihat aku sambahyang. Jadi sahabat-sahabat kaya itu ta, dan kaina orang-orang nang cinta kepada Allah kaya itu jua sambahyang itu rami, hobi tadi ta, karena memang gawian Nabi kaya itu. Maka bila kita sudah, nah ini nah kita karjaakan. Nah, walaupun kena seluruh amal-amal nang lain, itulah sabujurannya kan kalau inilah kita bulikakan kepada pelajaran baurutan. Pelajaran kita kalau kita urutakan tuh mulai nang jin ifrit tadi tah. Ini gambaran pulang daripada orang nang kada hakun manggunaakan awaknya di jalan Allah. Pulang dah. Jadi kalau nang manggunakan awak tadi nang kaya Siti Masitah tadi tah nang sampai mati itu mengorbankan, ada ini malah berat untuk melaksanakan suruhan Allah. Lebih katuju inya menurutakan syaitan dengan nafsu. Kaya itu akibatnya. Maninggalakan sambahyang. Karena setiap orang maninggalakan sambahyang, maka seluruh perintah agama itu akan ditinggalakan. Nah, seluruh perintah agama nang lain akan ditinggalkan. Kadada urang kada sambahyang tapi rajin puasa, rajin bezakat, kadada. Bahaji dua kali satahun, kadada. Karena ujar Nabi, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sambahyang itu tiang agama, barang siapa mandirikan, maka dia akan mandirikan seluruh agama. Tetapi barang siapa meninggalkan, dia akan meruntuhkan seluruh agama. Jadi artinya seharusnya agama kita ini dimulai di mana? Di tihangnya ini, karena bila tihang badiri nang lain taumpat. Taumpat kena Quran rajin baca, Burdah tabaca, Dalail kaitu jua ta, apa ngarannya, macam-macam wiritan-wiritan, cuma harus dibujurakan dulu sambahyang kita nah. Kan mulai tadi dimulai dengan jangan merasa berat. Satu dulu ta. Ingat ini adalah gawian kekasih kita. Lalu timbulakan semangat. Nah, kaina nang kedua tadi ya nang di dalam Al-Quran tadi, wa innaha lakabiratun illa alal khasyiin. Bukan sakadar mahadap awak aja lawan kekasih, tetapi lawan hati nang ianya dipandang Allah tuh. Kan bila sudah sampai ke situ tuh selesai sudah pembicaraan kita tuh, selesai. Insya Allah merasakan nikmat, merasakan rami sambahyang kita tuh. Karena kita sadang mahadap Allah. Mahadap kekasih kita dengan cara nang dilakukan, artinya maniru cara nang dilakukan oleh kekasih kita jua. Seakan-akan kelihatan Nabi kaya ini hanyar kita mairingi, Nabi berdiri pulang hanyar kita mairingi mahadap Allah. Jadi model kaya jaka batampat tuh kita, di muka kita tuh ada imam kita Rasulullah kaitu, karena seluruh pekerjaan sambahyang tuh sudah dikerjakan oleh Nabi. Jadi ketika kita takbir, kita membaca Allahu Akbar. Sahabat-sahabat tuh jangankan apa ngarannya kisah sambahyang tuh lah, mulai bang aja tuh sudah hati tuh ke Rasulullah aja sudah ingat. Mendangar Bilal aja, kada kawa ulun rasanya pernah ulun mangisahkan tuh, mendangar Bilal bang aja tuh sudah kuriakan. Kuriakan kaganangan, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah," kaingatan hanyar karena bilanya Bilal bang itu tulakan ke masjid sambahyang lawan Rasulullah itu karena kacintaan lawan Rasulullah. Sampai Sayyidina Bilal itu kada lawas imbah sudah wafat Rasulullah itu pindah. Kada tahan lagi badiam karena bilang jaka anu aur berurai air mata aja di Madinah hingga kaganangan Rasulullah aja itu kada, sidin talalu lembut hati Sayyidina Bilal tuh. Jadi itu nang ngaran urangnya hirang, tapi hatinya putih. Seputih salju. Pindah Sayyidina Bilal imbah wafat Rasulullah beberapa bulan pindah, kada tahan lagi badiam di Madinah. Dan pindahnya ke mana? Jauh banar pindahnya ke Syria. Nah, ke daerah sekitar Damas apa ya, di Syria ya ngarannya apa, di Syria. Syria itu negeri Syam gitu. Badiam di situ kawin. Jadi babininya imbah sudah ke Syria tadi hanyar babini. Beberapa bulan kemudian di Syria itu bangun tengah malam nih, bangun maka menangis, nangis. Lalu nang bini nih melihat laki menangis nih betakun, "Ada apa? Maka pian menangis, kenapa?" Ujar Sayyidina Bilal, "Aku tamimpi betamu Rasulullah." Ujar Rasulullah, "Wahai Bilal, kada dandaman kah ikam lawan aku? Jaka pang dijarahi kuburku." Oh, kaya apa rasanya tuh? Orang lawan Nabi kaya itu tuh, orang-orang nang cinta tuh mimpinya aja tuh sudah nangis Sayyidina Bilal tuh. Ih, artinya aku nah bukan kada cinta manjauh lawan kubur Rasulullah tuh, kada, supaya hati jangan talalu kaganangan. Itu marganya, sakalinya Nabi mangiau langsung babai tuntung basubuh baisukan itu langsung ke Madinah. Jauh banar tuh. Saapakah parjalanannya ba unta atau bakuda? Nah, imbahnya sampai ke Madinah, ya nang kada tahan. Jadi itu dimaklumi aja, bila ada orang-orang sahabat-sahabat tuh nya sebagian tahan, sahabat tuh kuat hati, itu menjaga jarak kurang lebih sadapa daripada kubur Nabi, mengucap salam, di situ hanyar duduk, di situ hanyar babacaan macam-macam, hanyar berdoa. Ada Sayyidina Bilal itu dan beberapa orang sahabat nang lain nang hatinya talalu lembut itu kada tahan. Maragap lawan batu nisan, dicium, menangis gitu. Dan itu termasuk Sayyidina Bilal. Cuma urang-urang bahari diliatakan haja, maklum aja, kada menyalahkan lawan Sayyidina Bilal, sudah maklum aja, paham aja ini urang talalu hatinya talalu lembut kaitu nah, kada kawa mengendalikan emosi. Adapun nang lain, nang ulama-ulama besar seperti Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar tuh tahan, biasa aja kaitu, di hati aja barataan cinta aja. Nah, cuma urang wayah ini aja bila kaitu dipadahakan syirik, ya kalo lah. Anu bahari kada kaitu, urang maklum aja, makanya kada ada nang mamadahakan Sayyidina Bilal syirik, karena sebahagian sahabat memang kaya itu, di antaranya selain Sayyidina Bilal itu ada Abu Ayyub Al Ansari, itu nang pertama-tama bila kaitu jua tuh, itu hakun balukup di kubur Nabi menangis. Biasa aja tuh, kada apa-apa kaitu tuh, amunnya hati kada tahan kada. Nang penting kada memadahkan bahwa iya Nabi Muhammad iya Tuhan, kada dah kalah. Sudah Muhammadur Rasulullah pang bacaannya dah. Nah, itu karena kecintaan banar aja lawan Nabi tadi, jadi kada apa-apa mancium batu nisan, menangis di situ. Nah, bahkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq ada waktu itu di sini jadi khalifah. Sidin nang mendatangi Sayyidina Bilal nih. Di kuburan Rasulullah tadi tuh didatangi oleh Sayyidina Abu Bakar, kada managur kalakuan kada, tetapi pandir nang lain, "Wahai Bilal, alhamdulillah ikam datang. Kami handak pulang mandangar ikam bang," jar kaya itu tah. "Hakunlah, ayo azan ikam." "Maaf wahai khalifah," jar Sayyidina Bilal, "ulun kada tahan lagi, ulun singaja jadi bajauh, ulun kada handak jadi tukang bang lagi." "Kanapa?" jar Sayyidina Abu Bakar. "Karena biasa apabila ulun tuntung bang, ulun itu mendatangi pintu Rasulullah, lalu ulun katuk, 'As-salah ya Rasulullah, as-salah.' Nah, lalu Nabi keluar. Ada ini nih, ulun mesti tuntung bang, mesti kaganangan ini aja, kada ada nang dikatuk-katuk lagi, kena maulah ulun kada tahan lagi hati lagi. Jadi minta maaf banar, minta maaf banar, ulun kada usah lagi disuruh bang," ujar Sayyidina Bilal. Kada lawas datang Sayyidina Umar. Nah, jar Sayyidina Umar, "Wahai Bilal, kami dandaman banar ini nah mendangar ikam bang, ayo bang." "Maaf banar wahai Sayyidina Umar, tadi khalifah gin maminta, ulun kada mahakuni. Jadi maaf. Artinya makinnya pian nih balum lagi, wakil khalifah aja hanyar nah." Nah, jadi kada dikarasi jua sudah Sayyidina Umar nih kata kau. Tahu-tahu datang dua orang cucu Rasulullah. Siapa? Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan umurnya 8 tahun. Sayyidina Husain umurnya berapa? 7 tahun. Karena salisihnya satahun aja nang badua baading. Nah, jadi nang saikung 8 tahun, nang saikung 7 tahun. Langsung mamingkuti kadua tangan subalah manyubalah nih. "Wahai Paman Bilal, Paman Bilal, lakasi pian bang, kami handak mandangar pulang." Diragap oleh Sayyidina Bilal aja, dicium, nangis. Kenapa maka menangis? Karena tercium bau Rasulullah. Di awak Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, bau Rasulullah. "Bang, Paman lah, kami handak mandangar pian pulang, lawas kada." Ujar Sayyidina Bilal tu, nah, apa, Sayyidina Abu Bakar minta, kada kutarima. Sayyidina Umar minta, aku tolak. Cuma ikam badua ni aku kada purun. Nang badua ini buah hatinya Rasulullah. Nah, kaya itu. Lalu naiklah Sayyidina Bilal ka tampat biasa sidin bang. Nah, lalu naik, lalu bang, kaya biasa, kaya bahari, kaya di zaman Rasulullah beberapa waktu nang lalu. Dangar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu takajut barataan orang Madinah tah. Barataan bukahan. Barataan bukahan pada rumah. Sampai ada nang baucap kaya itu, "Rasulullah hidup pulang ah, Rasulullah hidup." Han, kaya itu tuh. Jadi mandangar bang tu aja tuh sudah maingatakan lawan Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar dua kali, itu habis urang di pasar. Saikung kadada lagi, nang manukar maninggalakan, nang badagang maninggalakan pasar. Asyhadu an la ilaha illallah, itu nang di rumah turunan. Asyhadu an la ilaha illallah, itu bibinian bujang pingitan bahari kada bisa keluar rumah, ya tu keluar. Ketika sampai, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kada tahan lagi, nangis. Turun Sayyidina Bilal. Kada kawa manuntungakan. Ujar nang marawiakan hadis ini, meriwayatakan hadis ini. Kada pernah kota Madinah itu sendu, sayu, seperti wafatnya Rasulullah, kecuali pada hari azannya Sayyidina Bilal. An barataan. Napa artinya tadi? Cinta lawan Rasulullah. Jadi mandangar bang haja tuh sudah maingatakan lawan Rasulullah. Sambahyang pang maingatakan lawan Rasulullah. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Ini gawian hobinya kakasih kita Rasulullah. Nah, bila kita paham kaya itu tadi, insya Allah kena tuh kita dilatih, dipaksa supaya sambahyang itu jadi nikmat, supaya sambahyang itu jadi ringan. Jangan sampai antara kita lawan sambahyang ini, napa ngarannya tadi? Ya, model rutinitas banar aja, itu asal digawi awaknya banar aja. Sambahyang tatap digawi, cuma kosong. Jadi kata-kata lah di akhir zaman, nah itu lah di akhir zaman memang kaya itulah, cuma kada barataan maksudnya lah. Di akhir zaman itu di antara cirinya ujar Nabi, umitatis shalah wa qubilatir rasya. Dimatikan sambahyang di akhir zaman itu dan ditarima sogok manyogok tapal suap, ujar guru maksudnya. Itu zaman akhir zaman tuh kaya itu. Nah, kata-kata umitatis shalah lah, dimatikan sambahyang itu bukan ditinggalkan sambahyang, kada, tetapi arti dimatiakan. Napa arti dimatiakan? Dimatiakan tuh awaknya ada aja, rohnya kadada lagi. Itu arti mati. Amun ditinggalakan tuh awaknya kadada, rohnya makinnya kadada digawi. Artinya gawian sambahyangnya masih ada, tetapi isinya kosong. Arti kosong tuh kadada lagi mahabbah kepada Allah, mahabbah kepada Rasulullah, tujuan mutaba'ah tadi, hadir hati lawan Allah, kadada lagi. Nang penting asal digawi aja. Kan bilanya salama kaya itu tadi, nang pertama terus kita akan kulir sabujurnya sambahyang tuh asa muyak kaya ini-ini aja. Apalagi mukananya 2 bulan kada batapas, sajadahnya 2 tahun kada batapas. Kulir banar sambahyang. Ampih putih jadinya. Abu-abu, tahi lalat. Nah, lain tadi tuh amunnya kita tadi nang kaya itu tadi, itu akan menjadikan kita makin parak, makin parak aja. Sabujurannya tuh asal kita bujur itu nah, menyebabkan kita makin parak lawan Allah, makin parak lawan Rasulullah. Sambahyang nang lima waktu tadi aja tuh. Itu menyebabkan tidak ada satupun ibadah itu nang lebih mendekatkan kepada Allah itu daripada sambahyang. Paling cepat. Nang diparduakan Allah ini maksudnya tuh, di antara nang fardu tuh. Nah, jadi kita maksudnya ini jangan dimatiakan sambahyangnya, dihidupakan rohnya, nah, awaknya, rohnya, isinya nang intisarinya apa tadi? Cinta, cinta. Gawian kakasih kita kena tambahi pulang nang lain-lain. Nah, makanya ini kan nang mulai kakanakan kita nih dilatih kakanakan, dibiasakan, walaupun ya kada apa-apa kakanakan tadi anunya aja dahulu, awaknya aja dahulu. Cuma bila nang sudah tuha nih jangan awaknya lagi, lawan roh-rohnya nang iya kita. Nah, ada kakanakan tadi dilatih biar am tapaksa dahulunya, makanya jar ulun tadi nang ngaran berat tuh ayo lagi kakanakan. Amun nang sudah mukalaf tadi tuh jangan lagi berat sambahyang, jadiakan jadi rame, jadi hobi sambahyang lah. Mahadap Allah, mahadap. Hanya nang maaur-aur banar ni dunia kalo nah. Maaur-aur sampai sambahyang tuh hingga tapikirakan. Nang badagang tapikirakan dagangan, nang bahuma tapikirakan pahumaan. Nang apa lagi? Macam-macam. Jadi makanya supaya jangan tapi dipikirakan tadi. Kirim ka akhirat badahulu tadi banyaknya dah. Ya, tapi tapikirakan lagi nya sudah ada di situ. Jadi nang dipikirakan nang di akhirat aja. Kan ini sambahyang ini nih. Di akhir zaman saling banyakan orang sudah maninggalakan sambahyang. Banyak banar orang maninggalakan sambahyang. Maka tarus manarus ini lah dipukuli, bubulik pulang, dipukuli, bubulik pulang. Kadanya nyaman, kada kawa istirahat di dalam kubur tuh. Sampai hari kiamat kada tahu kena hari kiamat kaya apakah pulang tuh. Di padang mahsyar kaya apakah kena di dalam neraka. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin. Napa ikam ni maka masuk ka dalam neraka saqar? Ya ada tuh di dalam Quran. Napa maka masuk ka dalam neraka saqar? Kami kada sambahyang. Lam naku minal musallin, iya tadi tuh, ini urang Islam. Maka masuk di neraka saqar. Neraka saqar ini gasan urang kafir. Di sini urang nang kakal-kakal aja di sini. Ikam ni lain urang kafir, napa maka taka sini jua? Ma salakakum fi saqar? Jar malaikat nah. Qalu lam naku minal musallin. Kami memang Islam KTP-nya. Tapi kada sambahyang. Banyak orang Islam nang kada sambahyang sama sakali, prai sama sakali. Sambahyang aja kada bisa, Fatihah kada hafal, baudu kada bisa. Ngarannya masuk ka dalam saqar. Berarti napa nah? Kekal di dalam neraka. Berarti napa nah? Sebelum mati imannya dicabut sudah. Dunia maka pintar banar, mencari dunia pintar banar. Sambahyang tatinggal. Kadada artinya, baisian dunia saisinya tuh kada sambahyang kadada artinya. Kayanya kita nang pertama nih. Kaluarga, qu anfusakum wa ahlikum. Ya kalu lah, muru apa? Wa'mur ahlaka. Nah, kaya itu. Wa'mur ahlaka bis shalah. Suruh kaluarga engkau sambahyang. Supaya kita nih perhatian supaya sarumahan. Supaya sarumahan sambahyang. Kada nang saurangan aja tah, kada nang kita di sini aja. Kalau kebetulan hari ini hadir saurangan nah, ada sakaluargaan di rumah, laki, bini kah ada di rumah, anak, cucu, menantu, siapapun, pembantu-pembantu ada di rumah. Itu parintah Allah, wa'mur ahlaka bis shalah. Suruh sarumahan sambahyang. Jangan batitinggalan. Wastabir alaiha, sabarlah melaksanakan sambahyang itu, sabar manyuruh kaluarga sambahyang, sabar memperhatiakan sambahyang. Sampai barataan tadi menjadi urang nang rajin sambahyang, urang basama-sama munnya sudah itu. La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka. Masalah rajaki gampang sakalinya, mun sudah balum maamalakan nang lain-lain, hanyar sambahyang haja rutin sarumahan tu sudah rajaki ditumpah ulih Allah. Jadi sakalinya malah dunia datang, ada nang ini nang aur manyasah dunia tadi tu, tatinggalakan sambahyang, pina kada mau nyaman-nyaman hidup. Jadi sambahyang tu pintu rajaki sabujurannya tu, makanya diraitakan itu, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka, wal aqibatu littaqwa. Pulang kena di akhirat itu nyaman banar, makinnya lagi surga. Jangan sampai kasih sayang kita lawan anak mambiarakan inya maninggalakan sambahyang. Maras ja, maras. Tuhan sudah menyuruh. Amunnya urang cinta, urang bujur cinta lawan Allah, lawan Rasulullah lebih daripada diri sendiri, lebih daripada anak, bini, laki, itu mesti keras di dalam maurus sambahyang. Bilanya 7 tahun, kuat bangunakan. Bawa, kalau perlu dikilik dulu ka pabanyuan, suruh bakamih, basuhiakan, suruh baudu. Amparakan sajadahnya, tapihi, santakakan kupiahnya, lalakian, santakakan mukananya, ayo nak sambahyang. Kaitu maka lah handak. Kadada urang nang bujur, urang sayang lawan Allah, lawan Rasulullah tu malihat basubuh, saurang basubuh, tapi anak disalimuti. Kada, itu kada cinta lawan Allah. Itu lebih cinta kepada anak daripada kepada Allah dan Rasulnya. Kada bujur iman kita. Kalau urang memang sayang lawan anak tu sayang, tetapi tadi syaratnya kita harus lebih sayang lawan Allah, lawan Rasulullah. Tanda urang baiman. Makanya ketika ada pertentangan, Allah mahandaki kaini, anak kita mahandaki kaini, itu di situ ujian cinta kita, lebih cinta kepada Allah kah, lebih cinta kepada anak kah, atau lawan bini kah, atau lawan laki kah? Nah, di situ katahuan tu apabila lawan anak tadi malah ditampuk-tampuk burit anak, nya kada basubuh. Apalagi sudah 10 tahun ke atas, makin nyata. Jadi ujar Nabi itulah, ini baandai-andai aja pang, cuma jauh banar, kadada harapan. Seandainya Siti Fatimah mancuri, niscaya aku potong tangannya. Itu napa artinya tuh? Artinya aku lebih cinta kepada Allah daripada kepada anak, kaya itu. Kalau sampai ini melanggar hukum Allah, aku kada peduli walau ini buah hatiku paling kucintai daripada seluruh anak-anakku. Kan kaya itu tuh. Jadi itu pelajaran aja gasan kita. Siti Fatimah kada mungkin mancuntan, jauh banar, malah sidin hakun habis harta gasan basadakah. Cuma ini pelajaran gasan kita, kaya itu arti cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Nah, jadi tadi kena puasa dilatih jua tuh bila sudah 7 tahun, cuma dimulai lawan sambahyangnya nah. Banyak banar nang tatinggalakan sambahyang kakanakan. Maka bilanya sudah kakanakan SD ini kada sambahyang, ka SMP, SMA makinnya ngalih. Hanya karena kita kada tahu kisah pendidikan Islam nih, kada belajar kaya apa garang cara Nabi mendidik, kaya apa sahabat-sahabat mendidik anak, itu karena kita pelajarannya hilang. Jadi makanya ulun sadang sudah kada kawa lagi anu aturan mun kita SD nah, amun kada mulai dimasuki sudah jaka zamannya sudah pondok itu mulai halus ini. Nya amunnya sudah nang kaya dahulu itu tamat SD hanyar ka pondok tuh ngalih banar. Karena sampai apalagi nang madang SMA hanyar masuk pondok ngalih banar sudah, kajauhan mambulikakan tuh ngalih. Itu makanya ulun mancoba ini nang mulai SD, mulai TK, nah sudah dibujurakan kaitu tah. Walaupun kena mungkin nang akan datang kalau sudah mama-mamanya ini nang kita di majelis ini kita ai mambujurakan tah. Di mana-mana ka sekolah anak kita tah diperhatiakan. Amun kita handak baik pulang tah, amunnya handak makin rusak tadi, ya pang biarakan. Ambilnya sudah tarbiasa baik, insya Allah tadi kena tah. Dua buting aja akibatnya tu lah, nang utama pertama tadi tu lah, faman aqamaha faqad aqamaddin. Kaina seluruh agama, artinya seluruh kebaikan digawinya. Nah, akan datang tu bilanya rutin sambahyang nih, apalagi kaina sampai mulai nang tahu intisarinya tadi, mahabbah, cinta lawan Allah. Ini adalah tempat bertemu dengan kekasih. Di sinilah nang ngaran mutabaah, mengikuti gawian kekasihku Rasulullah, kaitu. Anu, imbah itu hadir hati tadi, ingat kita berada di hadrat Allah, kaitu seterusnya tu, itu makin mun sudah sampai ke situ, itu seluruh ibadah nang lain menggiring. Kemudian nang kedua pulang manfaatnya sambahyang itu, yaitu akan menjauhakan daripada nang diharamakan Allah, maksiat-maksiat bajauh. Jadi bahasa kita sederhananya tu, ibadat itu ditarikinya barataan ka gawi, maksiat ditunjulinya bajauh. Napa lagi nang dicari? Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Sambahyang itu akan mencegah itu. Kan jadi rahasianya di situ aja lah. Bila sudah itu bagusan. Makanya, kanapa maka kaina kisah peristiwa Isra wal Mi'raj ini, intisarinya nang barakat jaka kaya perjalanan tu oleh-oleh dibawa Nabi tu sambahyang lima waktu. Padahal kawa haja Allah Ta'ala mautus malaikat Jibril mamadahakan perintah sambahyang, lah Nabi di ini untuk meingatakan kepada kita, ini bukan oleh-oleh biasa. Di sini adalah kunci kebahagiaan kita dunia akhirat. Nah, tetapi tadi bilanya kada paham tadi, ya nang kaya ini tadi nah, nang kaya dikisahkan nang dilihat oleh Rasulullah. Berat banar sambahyang sampai kada tagawi. Sampai ada nang taucap kaitu tuh, aku amun manggawi anu hakun haja sambahyang, aku kada kawa aja, kada sanggup, sampai kaitu tuh. Nah, kababaratannya tuh dasar kaitu parasaannya, cuma karena jahil diturutakannya tuh. Kau jangan benaik nyiur lima rapun, 10 rapun, hakun sambahyang, kau kada tahan aja. Ada nang kaitu tuh. Dan itu dasar bujuran tuh perasaannya kaitu, cuma karena jahil diturutakannya tuh. Dasar tahan aja 20 rapun digawinya mah. Misal jaka kaya menaik nyiur atau manabas tadi tuh. Atau napa-apa kah, menyahan batu, menyahan pasir. Ini sudah sambahyang kada, inya kada tahu. Nah, lalu ini kita nang sudah tahu nih, jangan lagi meninggalkan sambahyang. Bahkan tadi kaluar waktunya jangan jua. Tuju banar bakakawinan. Bakakawinan magrib lawan isya dikawinakan kena jam 10 atau handak guring. Zuhur lawan asar dikawinakan sanja. Subuh lawan duha dikawinakan. Kadada, jangan bakakawinan sambahyangnya tuh. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Sambahyang itu ditentuakan pada waktu-waktu tertentu. Jaka model kaya buka apa ngarannya, open house, nah, urang ada waktunya babuka itu, kita umpat masukan di situ. Nah, bahkan kena banyak lagi tuh adab-adab nang disampurnakan, usahakan kena di awal waktu. Nya kawa bajamaah, bajamaah. Walaupun bibinian kada talalu ditakanakan, tadi tuh nang penting di awal waktu. Tadi jangan dipikirakan lagi nang lain-lain, lapas dahulu ini mahadap Allah kakasihku, mengikuti Rasulullah kakasihku, kakaitu aja di hati kita tah. Nya kawa kena, walaupun tadi nang dibicarakannya nang wajib, nah, cuma kena ditambahi betundaan nang sunat-sunat, karena nang sunat-sunat itu untuk menambal kekurangan nang wajib-wajib kita. Sabuting lagi lah. Sabuting lagi nang dilihat oleh Nabi nang kadua, "Tsumma ata ala qaumin ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa'un yasrahuna kama tusrahul ibilu wal ghanam wa ya'kuluna ad-dhari'a waz zaquma wa radfa jahannam wa hijarataha." Ada lagi satu kaum pulang dilihat oleh Nabi. Pakaiannya itu cuma nang menutup kamaluan muka dan balakangnya aja. Sadikit banar ada, sadikit banar ada panutupnya. Tatutup muka lawan tatutup kubul lawan dubur ngarannya, kamaluan lawan luang burit. Itu aja nang tatukup. Sadikit banar bangsa nang sapu tangan dipanggal berapa kah. Nah, lalu mereka itu dihalau, dihalau. Artinya ada tah nang mahalau lawan cambuk nah, diarak. Kaya kambing ataupun sapi ataupun napa ngarannya, domba atau unta. Pokoknya kaya binatang tarnak. Bilanya bapisah, pukul urang supaya tarus bagabung. Nah, lalu makanan mereka jadi persis kaya binatang. Kaya binatang tadi lah. Kan cuma tatutup aurat, ada binatang batilanjang bulat. Cuma babulu binatang. Nah, ada ni kada. Jadi itunya ditukupi lawan kain sedikit. Lalu nang disuruh makan pulang, kalau binatang masih patut aja disuruh mamakan rumput. Nyaman aja, ada ini manusia nang kada, nang dimakan kada rumput pulang, disuruh makan rumput gin sakit banar manusia nih, ya kalo, lain makanan saurang. Ada ini malah nang disuruh nang pertama ngarannya ad-dari, barataan makanan urang neraka, kaitu aja tuh. Nang disuruh makan makanan urang neraka pertama ngarannya dari. Dari itu adalah buah nang hibak lawan duri. Buah baduri-duri kaitu nah, siapa kawa mamakan, disuruh mamakan itu hancur muntung. Kemudian nang kadua ngarannya buah zakum. Zakum itu rasanya itu liwar pahit. Nah, kaitu aja tuh, kada tahu kaya apa punya, paling kada nyaman buah. Kaya itu aja bilang hancur jua muntung kada. Dan kemudian nang katiga, bara api neraka jahanam. Nang kaampat, batu-batu di neraka jahanam jua. Adalah nang nyaman disuruh mamakan nang kaya itu tadi, sakit jua nih. Jadi dua nih nang sakit-sakit, pertama tadi nang dicatuki kapala, ada ini nang disuruh mamakan nang kada kawa dimakan tadi. Buah dari ngarannya, buah zakum, kemudian bara api lawan batu nang di neraka jahanam. Lalu berkata Nabi kita batakun lawan malaikat Jibril, faqala man haula ya Jibril, qala haula alladzina la yu'adduna sadaqati amwalihim. Mereka itu orang nang kada bayar zakat. Orang nang kada membayar zakat hartanya. Nah, jadi kaya itu tadi disuruh mamakan nang kada kawa dimakan tadi tuh. Itu siksaannya. Nah, jadi hari ini kita mempelajari dua macam. Pertama tadi orang nang maninggalakan sambahyang, nang kadua orang nang maninggalakan mambayar zakat nang wajib. Jadi ini paringatan jua lawan kita nah, dihitung-hitung harta. Harta nang wajib zakat saja pang, lainnya kena batakun tuh lawan nang ya guru-guru nang ada tah. Ini wajib zakat kada, kaya itu nah. Pardagangan ya kalo lah, atau ada basimpanan amas, amas apa ngarannya, namanya pakaian kada lah, amas nang batatak nah. Sampai saon 2 on baisian tah. Itu wajib tah, bila saon 2 gram setengah tah harus dikaluarakan satahun tah. Ini bekilo-kilo kadada tadangar zakatnya. Sama aja duit kena pulang tah, nang banilai 40, 50 juta tah. Itu tasimpan aja tah, tuh wajib dizakati. Walaupun panjang kena pembicaraan zakat, kalau jadi kada kawa ulun membicarakan di sini. Walhasil tadi hati-hatilah tadi, jangan sampai, dan jangan diakali zakat itu, jangan diakali. Ya itu aja pulang tah. Jangan merasa berat. Makanya kita ini bukan hanya 2,5 itu, tetapi 2,5 itu nang wajibnya. Kita ini disuruh mengirim ke akhirat sebanyak-banyaknya. Jadi labih aturannya orang Islam. Tahulah mun guru kita nah, ini bagi orang nang baduit pang lah, pasan sidin tuh atau nasihat sidin dah. Dan itu tentunya digawi oleh sidin dan digawi oleh orang-orang nang maasi bujur lawan sidin. Nang bagus ujar guru tuh sapartiga daripada hujungan, bukan daripada harta kada. Sapartiga itu daripada hujungan, jaka badagang aja guru. Hitung hujungan berapa sabulan, berapa satahun. Bagi tiga. Ini lain zakat, lain pulang. Potong zakat sudah, berapa hujungan, berapa penghasilan labih daripada anu. Nah, lalu labih daripada modal, bagi tiga. Sapartiga jar sidin gasan pamakan, dicukup-cukupakan ah. Kemudian sapartiga kirim ke akhirat. Sapartiganya ayo handak manambahi modal jar sidin, bagus banar kawa kaya itu jar sidin. Nah, jadi artinya kita disuruh tadi nang labih, nang sunat tuh kita gawi. Nah, nang jangan sampai terjadi jua pulang nang sunat digawi maka nang wajib ditinggal lah. Luput banar itu. Artinya zakat kada taurus, sedekah katuju banar ke mana-mana. Kalau jatuh aja zakat tadi, zakat tuh harus berniat makalahan dan ada aturannya, menyerahkannya ke mana, kada nang sambarangan. Ada orang-orang tertentu nang berhak menerima zakat, ya kalau kada kawa dijurung ke sini banar aja nih, jatuh zakat sudah, lain, harus ada caranya tadi, ada niatnya khusus, kemudian manjurungnya ke mana, ada tak? Aku aja membuat kacilingan saban minggu sudah tuh, aku hitung zakat lain tak? Kadada cilingan itu termasuk di dalam golongan nang berhak menerima zakat. Delapan golongan itu adalah di situ masuk cilingan. Kadada. Berarti kada jatuh itu. Fuqara wal masakin, ya kalo lah, wal amilina alaiha, wal gharimin, macam-macam tuh, wa fi sabilillah, wa ibnis sabil. Ada golongan-golongannya tuh. Nah, amunnya kita ringkas, setelah di antara nang dua macam tadi itu, itu kembali kepada pembicaraan nang terdahulu. Cuma nang terdahulu yaitu orang-orang nang bakabun, kemudian nang kedua kisah Siti Masitah tukang sisir Fir'aun. Nang berkebun itu, nang berganda-ganda buahnya itu adalah orang nang bujur menggunakan hartanya di jalan Allah. Nang kisah Siti Masitah itu dan keluarganya itu orang nang bujur menggunakan awaknya di jalan Allah. Nang hari ini kita pelajari kebalikannya. Ketika awak ini kada hendak dibawa beribadat sesuai nang disuruh Allah, itulah nang dicatuki kena kepalanya di akhirat. Ketika harta tadi kada hakun digunakan di jalan Allah, itulah tadi nang kena diarak kaya binatang ternak, lalu disuruh makan buah zakum dan bara api neraka jahanam tadi. Jadi itu modelnya kebalikannya, ini diliatakan kaya ini, orang nang maasi menggunakan awak lawan harta di jalan Allah kaya ini hasilnya, orang nang kada maasi. Jadi pilihannya nyaman banar sabujurnya tuh. Mana hakunnya kita nang batanam satumat lalu babuah, lalu boya babuah pulang, babuah pulang, atau nang kaya orang kada bayar zakat tadi tah. Disuruh makan ini, makan nang baduri, imbah itu disuruh makan nang liwar kada nyamannya rasanya, imbah itu makan api, makan batu, uma kada nang nyaman. Atau nang kaya nang awak tadi tuh digunakan di jalan Allah nih, ini kaya Siti Masitah dan keluarganya tuh kabunnya, apa, kuburnya menjadi kabun surga. Nah, adapun orang nang awaknya tadi kada hakun digunakan sambahyang tadi pang, kapalanya dicatuki, bunyi pas sampai pacah. Baya pacah tabulik pulang, babaya tabulik rata langsung dicatuk pulang tanpa ditunda. Kalau istirahatakan 5 menit dulu ja kadada, kadada mahadang 5 menit, samanit kada dihadang. Bilanya tabulik langsung ja pokok. Kan itu pilihannya sabujurannya nyaman bagi kita tuh, kada perlu bingung. Nah, mana yu nang bagus ja, anak ini kadada ta, asal baakal aja. Mesti kita memilih nang nyaman. Nah, tinggal mudah-mudahan lagi taufik hidayah daripada Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ala diniyat wa ala kulli niyatin sholli ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.